Hobi tidur di kulkas guys, nggak tahu kenapa dia hobi banget. Tiap kali kebangun pasti tidurnya di kulkas lagi, tapi nanti tidur lagi sih seperti biasa, tapi tiap kali kebangun pasti maunya di kulkas. Kayak gini nih, kaki naik, mata meremelek ya. Iya kak, kakak maunya bawa di kulkas. Aduh, apa kalian ada yang kayak kakak L, tidurnya di kulkas, mainnya di kulkas? Ada nggak? Coba tulis komentarnya kalau emang ada. Tidur di kulkas, tiap kali kebangun langsung aja minta buka kulkas. Nggak tahu kenapa bunda juga, tapi hobi banget akhir-akhir ini tidur di kulkas. Maaf ya guys, kulkasnya nggak ada isinya apa-apa, kosong. Maklum tanggal tua. Bobo, kakak mau bobo? Enggak mau bobo. Yaudah sini bobo di bawah, bobo di bawah. Bobo bawah ya. Tutup kulkasnya ya sayang, kulkasnya tutup ya. Mau kulkasnya tutup ya kulkasnya ya. Sini sayang, sini sayang, kakinya. Kalau nggak boleh kayak gini paling nih, dah kaki asal kulkas kebuka udah kayak gini terus.